Shalom, horas madihita kanamang day na doon sa posyaon. Padupang musay hita di acara jepek alay maripola. Adora sa pinatong hasata ni Depata jumulo hita makangya. Depata jahuwa para suruh na sumurong mulate pasa wanami Tuhan dia surham. Naing jumulo di serai hatam hami uka pro haru pikiran namin sa mga nambak pergi hatam. Bega sa Jesus Kristus matangya kami. Amin. Kita damang day na doon sa posyaon hata ni Depata di hita di hari Rabu tanggal 10 September 2020 natar surat di Matius bidu 10 ayat 10 sono mariot di sini. Jaga mahamu sotung marhuni rohamu mida sada sian name meton ay hurok matu hamu. Tidak kasuru-suruan nasi dan di banua gijangi do totong bohi ni damang na di banua gijangi ido anggo sahana. Jaga didok Tuhan Yesus majaga asal nang mahu roha mamereng akan amek ahadu na irok na akan ame medison molo na irok na buro honota akan amalo tu akan amar siajar sotung mahuhu molo nung ngatang haporsion niba alay neng idao ma akan jolma na memet mungkin akan lemah di bagasan haporsion alay neng tugum me tu akadalan na deja sotung mahuhu alay neng idao ta songo jolma na gugu tu jolma na lemah naing urupan na jol mana lemai naing togu honon na asa margogo jol mana lemai dangga bebuanon na tuaka dalan na suringgan tuaka dangga beba lehonon na pura na so tikos di tonga-tonga ninguluna alan ido na yang di honon ni Tuhan Yesus jalan yang di paduros Tuhan Yesus songon dada na memet dada na memet na so foto manang naha alay jujur di mana di bagasang ngulunaon alan ido sa sitong na didok na layak ido benna neng alusan ni Tuhan Yesus suku-suku nasida molo tabereng di iso do ulaning na balga di harajaw kono gijang inna sisian ni Tuhan Yesus iso do na balga neng do honon na halaki do akan ang sito Tuhani alay ido neng do honon ni Tuhan Yesus molo pe di huton nasida alay neng ingoton na sotung wahu rohana mamereng akan amekmet na lemah sotung hina rohana mamereng aka na lemah nang di bagasan haporsyaon ala naing ma tertugu nasida naing ma mulak nang aka jolmai akan haporsyai naing ma tutu songo danak name jujur di bagasan ngulun kita akan nak tertugu songo halak Kristen siuto Tuhani nang porsia di Tuhani naing ma songo danaki na totong jujur di bagasan nguluna na semangat tu si mang nahai ala naing diarahon jala tuak kadalan nadenggan alan ido mana tak do tidak kasurusuran nasi dan ibanu giceng ido totong bohi ni damang na di banu giceng tidak mana tak do surusuruan ni Depata kita kadamang daerang dongan saha porsiaon ido tutu di bagasang ngulu taon naing mata arga honak karong atas saha porsiaon naing mata tugu kita songon danaki didok di bagasan turpukta di pikion unang mahu akan amek-mek alay naing matutu arga honota akan minoritas di bagasan mulutong neng ma arga honota aka jol mana meti unang mahuro hapa nang di bagasan haposyapa ala neng matutu tajagahon asa totong taingot tutu di arga hot Depataro aka jol mana meti ani posma hatta di Depata na urupanda do hita naeng masongoni hita naing ma unang mahuro hatta alay naing mata argahon dong atta jolma manang na songon dia be mana targahon jala tertugu kita jala mulak kita songon jolma na porsia di Depata amin maknanya Depata jahuwa para suruana sumurung ilo tutu Tuhan unang mahuro hadiaka na met alay naing matutu argahonotto ma argahonotto dodongan jolma na met pe bana di bagian ahape naing ma songon danaki tutu mulak gabe jol mana jujur jol mana tang nang molo so tau pe dia kaportigo Tuhan alay nek songoni ngulu nami naing ma jol mana tertugu hami tu urupammu pos rohanami Tuhan urupammu rohami asa totong majagahon dongan nami jolma pos rohanami Tuhan pergugamu kami di bagasan Yesus Kristus matanya kami suram sak malorhan amin horas.